สวัสดีครับเพื่อนๆคาเฟ่ไลออน HD ทุกท่านนะครับภาพที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับเนื่องมาจากพายุเฮอริเคนเชลลี่นะครับพัดเข้าสู่ทวีปอเมริกามีบริเวณลุยเซียนาฟลอริดาไมอามี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันดูนะครับว่าในแต่ละพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นอลาบามานะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวในภาพวิดีโอจะบอกถึงพื้นที่ที่โดนนะฮะที่โดนพายุลูกดังกล่าวแล้วก็มีคำอธิบายให้ท่านได้ชมก่อนที่จะนำร่องด้วยคลิปนะครับจะเป็นคำอธิบายก่อนนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับว่ามีความรุนแรงขนาดไหนของพายุเฮอริเคนเชลลี่นะครับซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ในระดับ2อยู่นะครับซึ่งทำให้น้ำท่วมเป็นจำนวนมากในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับนี่คือรายงานของเขาในวันที่16เดือนกันยายน2563นะครับก็เข้าไปชมกันเลยนะครับ
Yeah, the marina's pretty much wrecked. It's pretty torn up. It's the boats that I videoed yesterday, they're sunk. They're on the bottom. The marina itself, all the boardwalks are gone. Nothing but debris now. The blue boat that I videoed right here yesterday, I don't know where it's at. It's gone too. Nope, the blue boat is still floating. It's in the corner. It actually made it. I don't know if you can see it, but it's over there in the corner, bobbing around right there. That's the top of it right there. But I bet it's pretty skin up. Water spout just hit Palmetto Plaza. Like substantial damage there. Palmetto Plaza right across the street from AJ's. Best vacation. There's the truck, almost underwater. That used to be the sound. And the whole driveway is a giant river. If there's a big tree right at the edge of, let's see, wait a minute, there it is. There's a big tree blocking Palafox and Garden up there. Let me zoom back out. Sorry, I don't know how to do this crap. Here we go, that's normal. Here we are right in front of my place all the way across the street. It's on the sidewalk here. As you can see, you can hear noises. There's still shit blowing down the road. There's stuff down. There's water all the way down as far as I can see. All right, there you go. Love you, mean it. Be in touch.
whipping it through this corner. He has the responsibility to check everybody's boats and everybody's tied up correctly. And so obviously I'm going to come down and check with him. So there's old mate over there. I really hope this is going to rise. I mean, already, if you look at my legs, I'm already a good 6 inches, 7 inches underwater as it is. Oh, hey, sorry, I didn't know you were there. So like I say, this is no longer the underwear bar at Peg Legs, it's the underwater bar. Oh, wow. Okay. This is what we're working with, y'all. It is like insanity right now. This is insanity. This is downtown Pensacola.